Mothani President Takhukra Gautam Debbarma, tei boni Mothani joto ojamarokno, tei phai sokpaijak Tripura Photo Journalist, Tiprasa Photo Journalist Association ni President Takhukra BK Tripura tei Secretary Takhuk Amulya Debbarma tei bini Mothani bororok. Tei bo hai kheno phai sokpai liyana, Kokborok Media Forum ang kebono nukliya Secretary ba President. Hai phano hambai ma rwo, tinini o sal wngkha thaching borom gwnang chini MDC saka. Obo tinini bagwi belai khe chwng koktwma thumnairokni bagwi nangkukmani sal. Tinini o sal manwi chwng belai khe hambai ri kulpaiya chini Khumulwng Press Club ni bwkhaktwi ang ese khoroksa koktwma thumnai wngwi. Tamni hwnkha khe ani saimamani mote chini Tripura hasteni laibuma o bono puila chini ADC government ni saktharmung bai chini bubagrani muchungmani bai obo hai khe chini Tiprasa koktwma thumnairokno World Press Freedom Day salo chwngno bo hai khe ringmani o pandano luajijakmani. Tei teibo koktwma kaham norok khwnai mankhwna, chini PU saheb sanani chesta khaikha. Tinini salo obo belai khe kaisa mukumu tongrwknai, laibumao tongrwknai kaisa din hwnwi mano. Kuno government obo hai khe chaitokya kho je chwng Tiprasa media rok lenglanani. Chwng Tiprasa media rok sak sakni house o media, news rohornani bagwi o jagao haste, ADC haphangni bwkhaktwi je equipment rok set up khaijakha. O belai khe nangkukmani. O tinini sal chwngno je rwjakmani obo salsani samung tongmani ya. Chwng saimano, tabukni o regulation o Tiprasa rok thanchangmani jora. Chini Tiprasa rok chini manthaino twrwk twrwk manmani jora. Chwng chini Khumulwng Press Club no mankha. Abo state government ni approve wngjak, ADC government ni approve wngjak. Obo chikon mikon kok ya. Obo chwng kwmai thangbaimani pore bo, chwng thwibaimani pore bo chini generation muitu narwknai o salno. Aboni bagwi specially ang hambai ri kulpaiya TTAADC ni CM sir Purna Chandra Jamatia no. Bini chaitokmung, bini musungmung tongmani bagwi chwng tini o sal kahamno mankha. Bwskangni jora rogo obo simi ya, chwng koktwma thumnairokni kwbangma chikon mikon problem tongo. Chini earning ni kwbangma problem tongo. Kaisa kaisa koktwma thumnai nogo mairum kwrwi, nogo rang puisa kwrwi, bike o thok danani rang kwrwi, abo hai khe belai khe kosto khe samung khai tongo chwng sai mano. Phiyaba bosor ber bosor chwngno state government phemlogwi simi chwngno use khaikha, chwngno samungo thepakha chongmari jorao simi. Phiyaba chwng tabukle jora phai sokpaikha, chini ganani bororok, chini khachuksa bororok tabuk ADC ni CM wngkha, MDC wngkha, EM wngkha. Chwng aboni bagwi khatungo chini o sanmungrok sal kolokma jora twi chwng je khatungwi tongmani o sanmungrok tabukle bwskangni jora rogo chwng mansinai hwnwi. Tei kisa jora nawi ang tei kisa paithak kok sanai. Tini je World Press Freedom Day, chini MDC saheb sanani chesta khaikha. Obono tangwi palaijak, tinini sal wngkha bo, obo specially chini koktwma thumnairokni bagwi o sal. O salo chwng tangwi bisi brumno palai hwnkha khe chwng saimano koktwma thumna thangthani o kwbangma bororok chopropjago, butok khaijago, political party rok bai attack khaijago, bwtharjago. Emonki chwng nugwi mankha lai thangnai corona ni jorao takhuk Jitendra chini ganao kwrwi. Tei obo hai kheno takhuk Indro Kok Tripura ni bo lahar patimungo, lahar patimungo kwlaiwi bo swngcharno yakar langkha. Chwng borok kwnwi no tei wanjwi rok buini dophani borok to o professional o samung khai thwinai kwbangma tongo. Borok kwbangma jorano muitu khujago. Phiyaba chini Tiprasa rok khe khoroksa phano muitu khujakya. Chini Tiprasa rok koktwma thumnai rok thwi thangkha hwnkhe tabuk bo Rabindra Bhavan bwskango, Agartala Press Club bwskango photo twiwi borokno borom khaijakya, muitu khujakya. Hwnkhe nwng ang thwi thangmani jora yagulo bo chwng bo bo haino wngnai abo aro kuno sondeho kwrwi. Aboni bagwi tinini o uddog ADC government je uddog naharmani obo bukhuk bai sai kulpaiya. Obo hai hambai rwjaknai chwng o jorao. Chwng Khumulwng Press Club tei ADC government bwskangni jorao chini Tiprasa koktwma thumnairokni biyal eba jwngjal tongmarokno chwng thansa khe bahai khe sokomorlai man. Kebengmung kwbangmano phainaino chwng bai chini bisingo naislerlaimung tei kaisa kaisa hamya khlaimung tongnaino abono pogwi thangwi chwng jotono saimano oro bwswk khe kosto khainairok kebo hor thugwi koktwma swiyo, kebo hor thugwi edit khaio, kebo hor hor thugwi sapung sapung mai ma chaya khe koktwma thumo. Montri rok logi thango, MDC rokni logi thango, neta rok logi thango. Khorok bwswk chwngno cha rw, khorok bwswk chwngno twi khopsa nwngdi hinwi rw, khorok bwswk swngwi nogo tini hati da tong. Hwnkhe aborokno sai mannai chwng koktwma thumnairokni simi sai mano. Phiyaba tabuk tongthokmani jogono chini o kosto rokno, chini o kha nangmani rokno tabukni ADC hapang bo twrwk twrwk sai man rwkha, chwngno rwnani chongkha chini manthai rokno. Aboni bagwi paithago bono specially hambai rwma ma rwo chini Khumulwng Press Club ni bwkhaktwi ADC hapangno, specially ADC ni CM chini Sir Purna Chandra Jamatia no, oro tongtwtwino chini hasteni bubagra Maharaja kwrwi phano bono bo hambai ma rwo, specially bini o naimung obo chini bagwi belai nangmani, o samung rok chwng thwiyasak chini bwkhao tongnai, aswkno hambai jotono.